Bonjour et bienvenue dans ma chaîne et votre chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je partage avec vous un tagine de poisson. Restez avec moi pour voir les ingrédients et la préparation. السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا في أجمل الأحوال. هذا النهار نقدم لكم طاجين بالسمك لذيذ جدا. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Premièrement, dans un plat pour mélanger, je vais mettre une petite cuillère de sel. Le sel, toujours, ça dépend le goût. Une petite cuillère de paprika, une petite cuillère de gingembre, une petite cuillère de curcuma et la moitié de petite cuillère de poivre. Un petit peu de persil sec, vous pouvez le remplacer par le frais, et 2 gousses d'ail et une petite cuillère des herbes de Provence, 3 cuillères à soupe d'huile d'olive et la moitié du citron. Mélange bien et j'ajoute le poisson. J'ai le dos de cabillaud. Vous pouvez remplacer avec n'importe quel poisson vous aimez ou vous avez au frigo. Et je laisse le poisson dans cette marinade de 15 à 20 minutes au frigo. في آنية الخلط نوضع فيها شويه ديال الملح، ملعقه صغيره وضع، تقدروا تستعملوا على حسب الذوق. ملعقه صغيره ديال السكينجبير، ملعقه صغيره ديال الخرقوم او الكركم، ملعقه صغيره ديال التحميره او الفلفل الاحمر الحلو، ونصف ملعقه صغيره ديال الابزار او الفلفل الاسود. شويه ديال المعدنوس الجاف تقدروا تعوضوه بالطري، وفصين ديال الثوم، و3 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون، ونصف عصير ليمونه، وملعقه صغيره ديال الاعشاب المنسمه الا كانت عندكم موجوده. نخلط هذا الخليط او هذه التتبيله جيدا ونوضع فيها السمك. بالنسبه للسمك قدروا تستعملوا اي نوع من السمك موجود عندكم، او نترك السمك في هذه التتبيله من 15 حتى ل 20 دقيقه في الثلاجه. Donc pour les légumes, j'aurai besoin de poivrons verts, rouges et jaunes. Vous pouvez utiliser qu'une seule couleur. 3 tomates et un oignon. Je vais couper l'oignon en rondelles, les tomates aussi, mais les poivrons, je vais les griller, nettoyer et les couper en petits morceaux. بالخضر نحتاج البصل والطماطم والفلفل الاحمر والاخضر والاصفر. تقدروا تستعملوا غير لون واحد. بالنسبه للبصل غادي نقطعها الى دوائر هي والطماطم. بالنسبه للفلفل غادي نشويه، نقيه ونقطعه الى مربعات صغيره. Moi, je vais utiliser le tagine. Pour les gens qui n'ont pas le tagine, ils peuvent le remplacer par une grande poêle ou une grande marmite. Donc, je vais mettre l'oignon en bas et en haut les tomates, et au milieu le poisson, et sur les côtés, je vais mettre les poivrons. J'aurai besoin aussi de laurier. Pour les gens qui vont accompagner le poisson avec les pâtes, ils peuvent ajouter un demi-verre d'eau et je laisse cuire le poisson. Toujours sur un feu d'eau. غادي او راح نستعمل الطاجين. بالنسبه للاشخاص اللي ما موجودش عندهم الطاجين يقدروا يعوضوه بمقله كبيره او طنجره. غادي نستعمل او نضع البصل من فوق الطماطم، في الوسط السمك، وعلى الجوانب الفلفل، واحتاج ايضا الى ورقتين سيدنا موسى. بالنسبه للاشخاص اللي غادي يرافقوا الطاجين بالمعجنات يقدروا يضيفوا واحد النصف ديال الكاس، ونترك الطاجين يطيب على راحته على نار هادئة.
هذه هي وصفتي لليوم أصدقائي. إذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تحطوا لايك، تشتركوا في قناتي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. Et voilà ma recette pour aujourd'hui mes amis. Si vous avez bien aimé, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les notifications et à bientôt avec une nouvelle vidéo.